Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík, 10 mac, 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Wallahi, beci pointor hotá. Koume endilla ekkán perecani hoódde cis yián gorér. E koume kamiyab keéngorí óibo, dec keéngorí tuaibó, híinor mukabela tuáñra nogoródde óile, yián eriya cis. Fottí din dui zon, tin zon, sair zon, fañs zon mari féle tuáñra nizam mari roiyó. Yián beci bura hotá. Gotá háli aiyó uggúa bái ibá dóijje buli hoóra fottí giyar mazé, refe. Tóile ibár fottí aró dui tin zon dóijje enkor. Yar ageu goto fóoru dui zon, ezzon mariyóre zula tula bair gorí félaiye enkor bonduk mariyóre. Cis hín zeçé zomoddor, zeçé zanoddor, éçe manúic more enkor de, cis ibá karbar endilla óiye. Te manúic to moribar, morot hámaká foribó, deri nái. Manúic ibá e bosór moribó, hailla moribó, raitta moribó, dinot moribó, manúic to hámaká moribá. Bolazuri maille, yián ekkán perecani lage dé, moot hodo dé Allaye goré dé, bolazuri maillé. Añárattú bolazuri moijjé fán lage dé. Baki cis ibá perecani óilde, kakure hoódde cis uggúa uiththíl 1960, 4, 5 endilla mazé. Forikká dóri dibolla en hoiyóre. Endilla eri decóitta ókkolor bútotti uiththíl cis ín. Kakure hoódde cis ín, manúic decót zai no farer de no niya, manúic ín decót tuthule zai no farer. Ziín kakure uiththíl de híinor, híin bura mori giyói, fuain suain kemot tái giyói, beci endilla roiyé de beci asé. So, ibá Somiuddin hoódde nam héndilla yá kemp fóorottú dóijje dé. APBN, refe dóijje, fóñti APBN accíl, Rohingya fuain accíl, henten hoór. Allaye jan basailé basaibó, no basailé hoódde baki nosib, yíanor honikiyé hono kissú goríbar nái. Toi kakure hoódde cis yían ekkini goríyore fúniso. Koume zettót bare bare dec añára Mogor tole hoto bosór tákiyum, Bormar tole hoto bosór tákiyum, en hoi koume koume. Bekkúne mocara goríyore zettót mazé ekkán cis tuillé. Cis yíanor mazé hítara de asé kamiyab óiye. Fore Borma sorkar aiyóre hoódde kakuri, tuáñra decóre kakuri goró, tuáñrar nam kakuri, decóre sóñlo, endilla hoiyóre uggúa komiti uggúa tulí, ín beggín musolmanor fuain loi, Mog ficóttu táki, Borma ficóttu táki, ziín mura bútore dec azad goríbolla manúic ókkol de asé, koumoré azadi dilaibólla manúic ókkol goillil de asé, manúic ín bekkúnoré kedainna diyóre dóri di, bekkúnoré kedainna diyóre dóri di, de asé ham yián goijjé. Honnán? Yián. Bekkúnoré kedainna diyóre dóri di. Mani, mura zibá asé, ibáre e matáttu dóri, 6 din, 7 din, 10 din fore o matá zaile ami goi, ere bútore ziín fai ín dóri de, koume dóri de dua. Toi e matáttu dóri de no, e matá ere lama gai, kissú manúic uikká lama, muráttu lama bóle, bonduk tonduk ziín fai ín sorkar di félaiye, manúic ziín fai ín dóra di félaiye, kissú manúic de asé, salendar ói giyói, endilla tendilla mazé de asé, ziyól tiyól háçiyóre, kissú manúic decót no aiyé, hín Rengunot tái giyói, salendar ói giyói din. Ki aibó, eçé decór mazé ítararé 20-60 bosór ziyól diyé, eçé durot tái giyói, 20-60 bosór furai giyói, eçé zullum ói giyói, ar kiyólla aibó summana, kissúr foriso nái. Koumolla uiththíl de. Fore maincóre acá ki diyé, hoódde tuáñrare hókumotot loiyum, tuáñrare louk faiguam, louk cáguam, beggún diyum, tuáñrare de asé, beggún diyum, mani ki fottí cis beggún diyum, endilla. Ín hoiyóre bade, maincé hoódde, tuáñrare beton diyum, tuáñrare en diyum, on diyum, beton ó diyé. 2 mac, 3 mac laiggé de, muráttu lamaité, beton ó diyé. Beton ó diyóre 2-3 mac baade ar hóbor nolo. Baade ekkán ekkán fottí góre góre habos di beçáiye, hoó de hókumotor hamor mazé tuáñra nái, tuáñra furai giyó goi, tuáñrare añára estemal goijjílam de hotá ar yá. Toi eddur mazé de asé ar nolo, furai giyói ham amala ehón. Forottí aiyére koumoré eén dóinca dóinca de, 78 rifuzi óiye de batiriya, dóinca dóinca de, ar honó dhoilla koume paáth zuraitó sailé zurai no fare, kiyá paáthor ziín bahádur manúic accíl, manúic ín beggín ziyórot goillil goi. Toi kissú sobor ói giyói, kissú kule bagi ói giyói, kissú de asé, ene kula hali beggún ói eriya. Endilla mazé manúic ínor ar honó ekkán thái nái. Toi ekku dóincar mazé de asé 78 rifuzi óiyore, rifuzi ibár mazé de asé, kissú e kule mori giyói manúic, kissú e kule ziyól di félaiye, mari félaiye, dóri félaiye, ze mone héen gorí félaiye. Kintu ar kissú manúic e kule aiccé, e kule mari félaiye. Ar kissú hoñsú agedde kela gas hár mazé e kule aiyóre mori giyói. Ar kissú modot tuaitó neille, baró ractor modot sai, de asé, añára héen teen eriya, 78 rifuzi ibár mazé héen teen gorí aró hortal gorí than naf giyé, kintu ebar mazé berai fair gorí beggúnore mari félaiye, e Zulai sorkar accíl de ibáye. Toi endilla kiyé 12 zon manúic loi górot Bormáttu Bangladecót farail de, kemot farail de, 12 zon, 15 zon, héen lailla góre góre manúic accíl, huni kiyé dui zon loi giyói. Ére ki ar bisar asar loi kiccú nái. Dóñr uggúa diyé, aikká bor but dhuppíl de, kintu kiccú solifat di beçáiye. Iín tin tuáñra hái no fari mori zaibi goi, solifat iín loiyóre há goi, iín háito hoiyé, uín mari di, eddur mazé de asé, Rohingyare mari, nimai tuliyóre de asé, eddur mazé bisar furai giyói, ar yíano kiccú no, eddur furai giyói. Lekin e solar mazé habos ekkán goijjíl de yían sorkaror átot asé. Mane, habos yían ziyán UN or sáte ekkán habos goijjíl, yían e sorkaror átot, e solar sorkar zibá accíl, onora tuaicó, 78ot sorkar ibár átot accíl. Toi baki raká Rohingya koume de asé, engori sára tuaiyé de, sára no fa. Ziíne kakuri goijjíl, uínore dóri dibolla duñrai duñril, logil, toil, duñjil, duñjil, maijjíl, dóijjil, iínor fuain sáin dóriyo koume ar action no lo. Iínor fuain sáin dóre, murubbi híinore, fuain dóre, sáin dóre, iín ar koume ki no lo, tuáñralla buli de asé, koum aijja eddur tobarot giyé de hoiyére, ekzonore ekzon action no lo, furai giyé eddur mazé mamela yían. E foijjonto hítarar nosol bari giyói. Ítarar nosol bari giyói. Ekkán de asé duniyair mazé psychology ola báfiyóre, de asé, faiyé de, technology ola, psychology ola, bekkúne system or mazé lof fadde, insánor demagore mafiyóre, zar nosol zendilla, héndilla. Zar nosol zendilla, héndilla. Tuñí tabbe goijjó, tuáñr fua tabbe. Tuñí kakuri goijjó, tuáñr fua kakuri gorér. Tuáñr fua, tuñí manúic maijjó, tuáñr fua manúic marer. Hándan dóra. E hálot solodde. Aijja bout bosór foijjonto Bormar koumor in situation maincé tuai no far, mogor Amerika giyé de ítara hoi fare. Zar fuare ze ham, zar bafe ze ham goré, kuli ham goré niki fuare kuli hamor mazé dibo de. Kuli hamor mazé dibo de, oinno hamot gurbotti óito no dibo, hín endilla. Toi yián psychology ola báfiyóre faiyé de, étalla ze ze ham goijjé, hítar fuare ham do, íte yián ma kamiyab óibo. Toi aziya yó aiyóre de asé, koumor fiçor mazé kira bangedde hodún endilla, hóraf maincór futezi ókkol, tijari maincór futezi ókkol ziín de asé, sur, dhahait wagaira wagaira ókkol, de asé, 78or agottí kakuri uiththíl de, ítara bodola no lonor zoriya e foijjonto eddur ói giyói. Ene barbar uwat asé, barbar ítara nuksan gorat asé, ebar tui en gorer. Samme yó, tuáñra iín nizam mazé táikko dóile, samme yó endilla óibo de. Ze ziyót asó yót dóro, ze ziyót asó yót goró, ze ziyót asó yót goró na. Tuáñra cis inor bodola no loile endilla óibo. Ya uggúa yó manúic endilla dóijjo buli hoódde fúna zar, hoódde samice, damice, folana, e dosana, e lagai diyére goijjé de. Ar zeddún manúic fottí maincór fóti fóti iín uggúa duwá, uggúa duwá, tinnúa, de asé. Iín hono decór bútore foida óiye de héndilla manúic no, bidecót foida óiye de héndilla manúic asé, decór bútore foida óiye de híine program di luwai riyé ne, uitará zaiyére, iíne de asobbo maágena kiccú no sine, ítara zaiyére dóra der goi de. Bútore bútore góliyore. Toi cis inore onora báfi só, iín manúic óibar nái. Manúic óibar nái. Hálla buliyore dec sómolodde, hálla buliyore sómolibálla dec banaibálla kucíc gorodde. Háre sómolibálla kucíc gorodde, hálla de háre dec banai dibálla kucíc gorodde. Hono kiccú óibar nái. Hono kiccú óibar nái. Allah behétor gorok bas beggúnore. Toi zeton asé eri, kucíc goró na. Ekkuare gaa lagai di no táikko, jonnotot zai, jonnotot zaibar hono chance nái. Endilla buzá zadde. Endilla buzá zadde, jonnotot zaibar hono chance dahá no zadde. Toi ze ziyót asó, Hólus niyote koumi ham, dini ham goró, hás niyote. Allaye ajor dibo, morileyó. Fat táiba, suwab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.